Suv yietv mengh dongh zaangv haih gorngv buo bouc nqaatv jaax buo sing jiex dongh zien mengh daaih hungh goiv nzoux hungh zaangc gunv yietc gueiv mauz ninh zong taaih buiv. Buiv zong yaac se cun gueix i daaih yaac se daaih nyeic nyeic nyutc yaac se zong zuqc haaix zunh 22 yaac se ziqc nyietv yaac se mauz zaanh yaac se aa yietv mauz yaac se ziqc buonc zaangv lorqc yietv ndongh yaac se jaax ziouv naapc yaac se fiuv nyouz jaa muonc yaac se daaih zaangc. Yaac se ziqc biqv nqongh nqenx juv ndiev guv dorh jiex mbeix si hiv yietv louh yaac se guv muoz mengh hungh yietc louh suiv wien biaav bux linh kuaa yaac se diuv zaanv liouh lih yaac se naaiv guv huaa yaac se mbienc diuv yaac se faix zeiv nyaah zinh yaac se jiex daaih buatc zaangv se jien yaac se mueiz wien. Maaih zorc nzorc njunh nzorc zingv ih ziev yiemc in daaih gong fiuv sic ih ziev duqv in duqv wuic zaangv lorqc yietv ndongh yaac se jaax ziev baeqc kuaa naamh zaangv yienh zoi. Njoux ninh njoux fuix yaac maaih benx zoi jiem ninh jiem fuix cun gueix zinh nyutc nyeic nyutc yaac maaih yaac se benx naanc. Yaac se daaih nyeic nyeic nyutc yaac se naaiv haaix zungh yaac se 20. Yienh zoi yaac se 20 yaac se zinh nyienv yaac se naaiv se funv hnoi yaac se zinh buonc yaac se zaangv lorqc yietv ndongh yaac se jaax ziouv yaac se naaiv se yaac yaac se cai zong zuqv si ziev daaih yietv baeqc kuaa naamh zaangv yaac se yienh zoi yaac se benx ziangh yaac se zoix lorqc jaa muonh dauh zaangc ei yuoqc baac nzaanx dimv yuoqc yaac se baac fiuv duqv jinv sen dauh mbuonx guiev jaa zaangc mbuonx sorng yietv qiex uix hueiv. Yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc yaac se 22 yaac se 21 zinh nyietv suotv mbuox hiaangx cun zeiv mueic zinh nyienc borng gong borng qaqv borng laauc yaac se borng leic dorng mingh maaz gorngv leic siangx orn zaangc. Zoix lorqc yaac se naaiv mbaeqv yaac se kuei hungh yaac se kuei liemv yaac se binv bung yaac se deic mienh yietv nzoih yaac se yietv nzengc yietv mienh yaac se ih liuz yietv duqv yaac se fong nzengc. Yaac se yietc ndongc yietv nzoih yietv nzengc yietc ndongc jaax ziouv siux qiemx yaac se baengh se baengh hinc koi tong mengh laauc tuix forng yaac se horv jaax jaax ziouv guix hiaangx nor se zaangc mbaaih sienv duqv muoc nyietv nor se haac mbaaih sienv duqv muoc sic daaih sic sienv duqv yaac se naaiv daaih nyeic nyeic nyutc se haac zuqc 22 zinh nyienv. Cing zeiz yaac se fuqv waac juov ndongh fuqv bueix mbiaangx doz yaac se zinh nyietv qiex fing yaac se qiex songv yaac se zinh zeiv. Yaac se zaangv lorqc yietv ndongh yaac se jaax ziouv yaac se naaiv leiz se, yaac se faaux yaauc yaac se zuqc sic ziev yaac se fuqv caa i fingx naamh waac liepc fiem nyei waac liepc eix haih cuonv yaac se naaiv sienv duqv yaac se seix jiem ih daaih cingx zeiz tuix forng horv jaax baengh hinc cietv douc yaac se zinh nyietv yietv ndongh jaax ziouv siux qiemx sorc cingv. Dongh nyietv 21 zinh nyietv hmz meic yaac se zinh buonc haih taux kuei ndaangc bienx bung deix minc cunv nyiemc yietc mengh in se yietv ndongh. Guix zaah yaac se yietv zaangv guix diuv yaac se yietv sorng yietv mienh ih liuz yietv duqv yaac se fongc nzengc yietv nzoih yaac se yietv nzengc. Yietv mienh ih liuz yietv duqv fongc nzengc weic nzuonx jaa muonh yaac se daaih zaangc yaac se sic qiemx yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietv aengx nzoih lamh yaac se seix jiem 22 zinh nyietv. Yietc mauz zinh buonc i mengh dongh zaangv hmz sai fei yunh zaangv maaih ndapv taux yietv ndongc jaax ziouv jaa muonh dauh zaangc naamh waac liepc fiem nyei waac liepc eix haih cuonv laanh lungc dauh zaangc naamh zorqv yietv maaic jai dauh buatc zaangv haih nzuonx jaa muonh dauh zaangc laatc duqv koi hoc bungx hiuv. Tuix mauh bienx nzengc siem bung paaix hliangv guix suiv weih nzengc guix caeng zeic zuoqc yaac nyienh guix siuv mi'qv nziaauc guix kouv yaac se baaix cingv. Mbaac zoih yaac se dongh ting guv doic jih weic yaac se leiz faaux ziuh baaix cingv yiem yaangh sai-diex weih en yaac se zoux ziouv jaa-fin nyeic ziev ih daaih. Yaac se ziqc biqv juov ndiev yaac se nqongh nqenx guv doic jih weic yaac se yietc mengh ndongc nziv baaix cingv yiem yaangh sai-diex weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin longc. Yaac se i mengh dongh zaangv domh nzoih yaac se ndaatv zaang louh zinh ndaatv zaang louh kouv haih gorngv yaac se buo bouc nqaatv jaux yaac se buo sing jing dongh cien mengh daaih hungh goiv nzuonx zaangc longc sic hungh mv cingv horh zienh daaih zih zienh daaih baaix cingv yaac se naaiv mbaeqc yiem yaangh sai-diex weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin nunc weic sien morngh. Yaac se jaa-fin yaac se oix daaih yaac se naaiv mbaeqc yaac se baaix cingv ong weic yaac se naaiv leiz faaux hiaangx yaac se jaa-fin njien jouh yaac se daaih louc yaac se yietv goux i cingv guiv nyaah buo cingv zorqv seix nzoih lamh daaih taux mietc zinh daaih zaangc maaih hungh zingv lorh maaih dauh duqv jinv njiec leiz. Yietv baav njiec cie, i baav njiec maa, buo cie laih guiex yietv mengh dongh zaangv doqc zienh zorqv fuqv cingv singx lorh jiem zoih baaix baaix nyiemc ziangh sorng baaix gueiv ziangh leiz cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc sic guienh mauc feix guienh. Ndaaih yaac jiem mbaaih longh dangx longh ngaah gauh ei longh fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaang naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyouz nyienh mbaaih youc nzueic zorqv mbaaih zorqv nzueic youc mbaaih youc mienh muoz faang doix gaeqv muoz faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic. Mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie yaac se daaih faam, mbaaih zoih yaac se daaih faam ziqc binv sux yaac se naaiv yaac jaax, yaac se jaax fin yaac se naaiv zorqv taux waav hiaangx taaih cietv waav suv cin zong waengh mbuoqc lorz jiex yaac se dingc zaangc. Yaac se weih se naaiv weih en zoux ziouv leiz se faatv zong jaax fin yaac se yietv wuonh daaih dingc nyeic wuonh zauv taux fou sou zouv mouh liuz daaih faam wuonh zauv nzuonx. Hiaang louh yaac se juv ndiev, hiaang orn yaac se dingc zingh gorqv nyienx, yaac se zauv taux gorngv weic cuotv seix miuc-jong cuotv seix miuc-dingh, yaac se yie gen maaih cie ziouc daaih lueic ei zorng cie zorng maa ziv cie njiec gorngv dangh laangc mbaac zienh zoiv weic mbaac singx zoiv juang sux. Daaih yietv zaux zienh meih taux cingv singx meih nzoih linh linh i guonv nzuonx mbeux daaih yietv meih hungh ziouc daaih cingv zaangc sux. Gorngv sic yiemc yangh saa-diev. Weih en yaac se zoux ziouv yaac se jaa-fin, yiemc yangh saa-diev cingv zaangc nienh zeiv gong-nzou, nyeic zeiv nyetv zeiv yaac se sic zeiv gong-nzou, horpc hnyangx zaangc ziqc feix njuonc zaangc maa gong-nzou. Cingv zaangc haah daanh yaac se bengh maa, haah daanh yaac se bengh zungx, haah daanh pien muonh baac huv li saac mv guon yaac saan faatv ziqc jaax lorngh, mv saan ndaatv liz yaac se jaax lorngh. Huoqv tien yaac se saam lorngh, huoqv seng yaac se sic lorngh, zaangc yuonh ndorqc ziangx zong yuonh gorqv ziangx haaix yuonh ziouc ziangx nzuonx ndaauv nzuonx ni. Meih nyaiv meih nyunc loz fongc saan niaa bingv huonx mv tong liaa bien mbaih maa youc bien mbaih maa lorngh guon ceix nzuonx waangc i sic ziev baav i bungx guon caamv maa tong dien li saac njiec guon bungx bengx li saac mingh guon saan weic i ndaauv singx weic cien fongc ndongc mengh baav guon. Youh ndienx saa doz ndongc mengh sic guon ndaauv siangx mv cung ndaauv hnaangx mv ziangx sai ngau baav ziangx jin linh cin ziev mungh huv duqv nziec ciangx bengh cun jiv cun lueic bengh haac jiv haac lueic bengh cin jiv ciou lueic bengh yaac se dongh jiv dongh lueic bengh yietv mienh yaac se sic jiv. Yaac se cien lueic ciangx bengh waac lueic orv bengh orv ziangx yaac se cingv zaangc ungx maanc sic mbuo cingv gorngv uix dauh nzuonx minc yaac se cingv zaangc weih en zoux ziouv leiz maaih cie ziouc daaih lueic ei zorng cie, maaih maa ziouc daaih lueic ei zorng maa, zorng cie zorng maa ziv cie njiec maa njiec cie gueix gorngv njiec maa dangh laangc mbaac zienh zoiv weic mbaac singx yaac se zoiv juang suv. In yaac se naaiv wuic zoih waav hiaangx taaih cien waav suv cin zong waaic mbuoqc lorz jiex yaac se dingc zaangc. Yiem jouh daaih louc yaac se leiz faix hiaangx jaax-zinh yaac se yietc wuonh yietc zoih yangh ziouc daaih dingc dongh song zouv mouh leiz dangh faam wuonh yiem hiaangx duqv ndiev cuotv seix miuc-jong. Cuotv seix miuc-dingh yietc mengh dongh zaangv hmz sai gorngv sic yiemh yangh sai-diex gong-zoh, wiev zoih gong-zoh haah daanh wiev zoih mengh yuonh wiev nzuonx dongh corc heuc faanv bieiv njiec loz buonc douc faanv njaaux faanv nyaah muonh dingc zaangc. Dingh yaac se naaiv mbaeqv yaac se yietc gen maaih cie ziouc daaih lueic ei zorng cie, maaih maa yietc gen ziouc daaih lueic ei zorng maa, zorng cie zorng maa se njiec maa yaac se njiec cie yaac se gueix gorngv njiec maa yaac se dangh laangc lorz zienh yaac se zoiv weic duqv nyouz jaa muonh yaac se daaih zaangc duqv tengx yaac se fiuv weic zoux gorngv gueix gorngv njiec weic dangh laangc mbaac zienh yaac se zoiv weic yaac se mbaac singx yaac se zoiv jaax suv uv yaac se cingv zienh yietv binc. Mongc zienh gorngv dingc cingv zienh i binc, mongc zienh daaih taux yietv gouh i ciqv yietv gouh nyic gormx mv gaamv daaih tong yaac se maaih dauh yaac se i ziev. Nyienh maaih guiex nyaah buoz cingv zorngv seix nzoih laangc daaih taux mingh zinh daaih zaangc maaih hungh mienh yaac hungh div maaih qinx zeix deic zeix yiem zeix yaangh zeix diuv naah saan duqv muoc jaax daauh lorz deic sengx jaax ziev buo njiec cie guaan civ nyaah jaax njiec maa daaih nzoih. Yiem buo yaac jaax cie lorz maaih dauh duqv jinx maaih dauh njiec leih zorqv yietv, yietv baav njiec longc cie suv uv, i baav njiec maa buo cie buo baaix laaix guiex yietv dongh zaangv dongh zienh zorqv fuoqv. Cingv singx ziqc nyienh lorh jiem zoix baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix gueiv ziangh leih cuotv muonh ndaaih yaac caa hiuv zuqc sic bienh mauc fei bienh ndaaih yaac jiem mbaaih longc dangv longc ngaah gaux ei longc fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaangv. Naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyouz nyienh mbaaih youz nzueih zorqv mbaaih zorqv nzueih youz mbaaih youz mienh muoz yaac se faang doix gaeqv muoz faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic. Mbaac-zoih yaac se da'nyeic njiec ziec da'faam, mbaac-zoih da'faam yaac se ziqc binv sux liuz yaac jaax mbaac-ziec zouv lorqc ziqc biqv juov ndiev yaac se nqongh nqenx juov ndiev fiuv weic kuh doic jiex weic. Yaac jaax mbaac-zienh zoiv weic seng jaax gorqv nyienh nqoi kouv ih saanx qiemx diemv yiem buc yaac jaax ih saanx dimv lorqc dimv guiex yie lauh. Camv yie yaac se camv binc yaac se naaiv mbaeqv guv muoc meih hung yaac se naaiv yietv louc suiv mbienv biaa buc lingc kuaax diuv zaanv liouh lingc waac lorqc guv huaa yaac se mueiz diuv. Dimv guiex yaac se daav zuqc baeqc zeiv yaac se nyanc zinh dimv guiex jiex dauh buangh zaangv. Dimv guiex yiem yangh sai-diex sic jien hueih wienv zorng dauh dorngx yongc li sic yaac se nyanc zinh biaa zaanv mbiaangx wiev faix benx. Dimv guiex daaih yietv laih guiex daaih yietv dimv guiex daaih ziqc gen zeiv zoih guv doic qiv diuv yiem nyuoqc. Maaih hungh yaac se hormv hungh, maaih diuv yiem diuv, maaih ziqc yiem ziqc, mouc hungh mouc diuv mouc ziqc, mouc nyuoqc mienh muoz soqv duqv leih juangc tuix ndienc, mienh muoz soqv duqv leih maaz tuix orn zoiv lorqc daaih tengx yietc mengh dongh zaangv tuix njiec yaac se waac lorqc guv huaa mouc diuv yaac jaax zienh dorh mbaaih duqv zaanv fiuv cingv duqv zienh dorh mbaaih duqv zaanv zaah, yietv zaanv huaax weih, ih zaanv huaax weih, buo zaanv, biei zaanv, biaa zaanv, fuqv zaanv, siec zaanv, hietc zaanv, luoqc zaanv, ziepc zaanv, baeqv zaanv cin nyienh daaih taux dongh biaa zaanv waanc nyienh daaih taux dongh biaa buc cin nyienh torv baav ninh nyienh tangx yiemv daaih nyienh torv baav ninh nyienh mbangh houv zih wai yienv nzuonx mengh daaih nyic ziouv zic daaih. Ih zieqv yaac se fiuv hinc fiuv wuic, ih zieqv mv gaamv seng ziou yaac se goiv nquex seng taux hungh zaangc gunv njiec yaac se gueic maux ninh zong yaac se taaih fuix fuix. Se ih daaih si naamh tuix njiec siouv zuov yiem gen qiv diuv yiemv nyuoqc yiemv mienh ih liuz si naamh zoix daaih jiu hiuonx yaac se yiem yangh se sic mbuov zienh doic yaac se guaav dang. Hoc doic yaac se bieiv faatv zaangc njaaux zong njaaux haah njaaux yaac se sai-diex cin cin yaac se sic yiec maanc maanc yaac se sai-diex cin camv wiev camv benx. Siang si baac caa, hiaang si baac corc aqv. Nyei jiex se ih daaih saa naamh kaux ndongc yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv jouh hiuonx weih ndau nzuonx mienh si naamh cuonx ih daaih. Yie hiuv jiex ga'lauh deix mv zuqc ziemx yaac gorngv haaix ngaih deix lov. Gorngv camv haic nor. Siang zaangc loz hiaangx. Saanx se gorngv mengh gorngv hiv lienc lienc tongx doz yaac se gorngv wangv hiaangx taaih cien wangv suv cin zong waengh mbuo lorz lorz qiex maengx gueic yiem liouh oc. Tongx doz yaac se gorngv ceix ngaengc wuonc mbaeqc mbenv haav lingh loz nziaanc. Aengx ziv luc ziemh maiv singx gorx jouv kuv tien loz suonc. Taaih loz saeng ziv luc duqv minv tien loz suonc. Taaih loz saeng mbeih aqv jouv mienh yaac se gorngv siex zueiz tien loz suonc. Maaih haaix nyungc maaih, maaih ga'maeqc, zorqv nor ga'maeqc daaih. Orv, saa naamh kaux ndongc yiem yangh sai-diex weih en yaac se zoux ziouv yaac se jaa-fin naaiv, daaih guaan siangx yaac se naaiv ninh weic yaac se sien morngh leih ga'fin yaac se naaiv ninh yaac se oix daaih yiem hoc yiem nqaaix yiem gengh yaac se dongh faang daaih lorz dongh faang daaih lorz Nhà nước mày đã chia tải. Ho, horc muotv baav aengx dix baac aengx, horc muotv baav lengh dix baav lengh, longc camv mv gunv an jienv naaiv maaih buo torngx mbaeqc. Horc muotv caav lorh oix baac paax, horc muotv caav lorh oix baac paax gux. O, tienx bienx yaac aengx dix yaac aengx, tienx bienx yaac lengh dix yaac lengh. Tienx bienx caav lorh oix baac paax, m'guv daav hoic yaac se gorngv nunc weic sien morngh meiv yiem gengh aac tongx. Orv, jiem hnyetv jiem se ih daaih sic namh se porv hoqc yaac se yaac bun yaac jauv porv hoqc yaac nqoi porv gengh yaac tong faah daaih weic sien morngh leih ganh fin yaac se naaiv yiem hoqc yiem nqaiv yiem gengh yaac se li ndaauv. Hoz hnoi ih daaih haih mingh haaix dongc doh nyuonh dongh leiz yaac se cin ninh maanc doic qiv diuv mv faqv qiv nyuoqc mv faqv longc m'deix mueiv mbuo laaic gaux wuov deix siou jienv. Yaac bun yaac jauv porv hoqc yaac se yaac nqoi aqv, yaac jauv porv hoqc yaac nqoi singx jauv porv gengh yaac tong yiem bun yiem jauv hoz hnoi haih mingh yaac se naaiv haaix dongc doh nyuonh dongh leiz cin ninh maanc doic qiv diuv mv faqv qiv nyuoqc mv faqv qiv diuv yaac fiu qiv nyuoqc yaac fiu yaac bun yaac jauv. Mv yaac se naaiv yietv nzoih yietv nzengc aqv. Sic naamh yaac se oix daaih zoqc maaih weih en zoux ziouv yiem yaac sai dingc yaac jauv porv hoqc yaac se yaac nqoi singx jauv porv gengh yaac tong yiem jauv jitv guiev hoz hnoi cin ninh maanc doic qiv diuv mv faqv qiv nyuoqc mv faqv. Mbaeqc div aac, div yuqc cien linh jaav jin daaih sic, tongx zongx aac zongx jin gaang. Mbaeqc linh aac, saan aac linh aac, buv muc aac liangx guaang, tongx aac ziouc jienv aac sic. Mbaeqc meih aac mangc aac zuqc mangc aac zaeqv yie weic. Mbaeqc aac miev wuonc wangc aac sen aac sinc aac sien gaaix jin cin dongh faang. Cin lienc tongx zuqc ziouc ziec cin lienc faan jin cin naanc faang. Zeqv lienc tongx zuqc ziouc ziec zeqv lienc faan jin cin si faang bouc lienc. Tongx zuqc ziouc ziec bouc lienc faang jin cin bouc faang. Houc lienc tongx zuqc ziouc ziec houc lienc faang jin cin zong yaang. Waangc lienc tongx zuqc ziouc ziec waangc lienc faan jin cin uv faang tongx zuqc uv faang aac laaix linh aac div yuqc manh cien guaan sorv kai. Siouc ziec faaux nanh jin aac yie yangh aac luqc yie ceix aac div aac yuqc duqv aac tongx mbaeqc siouc cic mbaeqc cin aac qiex cin linh wuonc gorngv mangc aac mangc aac div yuqc div zong daaix yuqc mbaeqc wiangh faan mbaeqc ziouc lic cin mbaeqc tongx faan mbaeqc wangc aac sen aac sinc sien gaaix cin aac zic nien aac jin faaux aac wuonc aac zong yinh aac mienv aac caux huaav siang aac mienv aac hongx laaih aac in hongx yinh mienv buv ziv gueiv horc cic mbaeqc douc aac doqc huaax ih aac joux mbaeqc siouc weic cun mbaeqc fong aac zic jin aac fong aac cin aac weic aac yangh zong mbaeqc jaax ziqv yaac se fuqv muv mbaeqc horc jaax danv yaac se faanh aac linh aac sic aac faan mbaeqc ziouc aac duqv yaac se mangc aac in leiz ganh fin yaac se mbaeqc gaax sin sinx wuonh yaac se yie wuonh lorz wuonh guei aac zouv linh aac weic yaac cienx siouc dienv faaux sic yaac se mbaeqc aac faanx faaux sic yaac se mbaeqc in aac hiaang aac faanx aac hiaang huaav baaix cin fongx aac cin sueiv liouh aac se guei daaix haiv yie lorz buv lic tien mbaeqc ciangx aac minh aac ziv ziouc lic kaaix yaac div yuqc manh cienx mbaeqc ziv jin fongx aac weic yangh zong hiaaux aac se jaax ziqv lic se faaux zunh mbaeqc ziv zong mbaeqc aac zuqc suqv zieqv naanc zuqc lic sic faaux yaauc tongx ziqc mbaeqc aac zuqc suqv zieqv lic sic faaux yaangh tongx ziqc mbaeqc bienh suqv zieqv Mbeix guanh hiaangx daax naanc siauv ni horc jaax daaih. Mbeix sic sinx faanv linh ziouc mangc suv mbe njiec weic leiz ganh fin zinx wuonc guei zouv mbe linh taaix sienx weic yaac siouc dienh faatv sic hiaangx huaax. Mbe hiaangx faanv hiaangx huaax baaix cin. Mbe la'saan wuonc siouc siouc guei horc cix huaax beic mangc mangc div horc cix diem luv zong. Mbe gau saan njiec tongh mienh fen minc mbe yaac ziouc jienv cin jaax. Mbe ziqc jin fongx weic yangh zong jaax ziqc horc jaax mbe ziem sic faanv zieqc cin mangc suv njiec weic leiz ganh fin zinx sien mangc zinx wuonc mbe siouc zinx wuonc sic yaac ziouc linh weic yaac cienx siouc dienh. Mbe faatv sic yaac se linh cien se mbe taaih hiaangx huaax baaix cin. Mbe hiaangx huaax mbe zaaix cin njiec zaaix sin zaaix cin njiec weic li se faatv leiz ganh fin mbe sien mangc mbe siouc sien mangc njiec weic jaax sien zorqv youh in wuonc tongc zuqc youc youh baanx bouc sien miangc hiaangx siouc linh taaih cienx siouc dienh faatv sic hiaangx huaax mbe baaix cin yaac se hiaangx huaax mbe baaix cin njiec weic leiz ganh fin sien mangc mangc suv mangc suv mbe mangc wuonc ziqc ziqc laaic fuqv weic zorc wuonc ngorc daauv sic yienc porv kaaix. Orv, se naamh kaux ndongc yiem yangh sai-diex njapv nor da'gaqv, yiem yangh sai-diex zienh doic guaav dangh hoc doic diev fatv. Zaangc njaaux yaac se zong njaaux haac njaaux weih en zoux ziouv leiz se faatv cong jaax-fin mbaih mengh zengc jin. Daaih zorc leih aengx sin naamh buonv sin daaih zaangc faah dangc porv guiex nunc weic sien morngh naaiv leiz ganh fin. Yiem hoh yiem nqaaix yiem gengh yaac se li ndaauv, yaac se daauv naaiv mbe. Yaac se cin ninh haih mingh haac dongc yangh ziou dongc daauh yangh ziou dongc mueiz yiem diuv mv faqv yiem nyuoqc mv faqv. Jiem nyienv oix daaih guaan siangx yaac se yiem hoh yiem nqaaix guaan siangx suiv waanv loz zong ndih noic. Hoc horc muotv baav aengx diqc baav aengx, horc muotv baav lengh diqc baav lengh, horc muotv caav lorz oix baav paax, horc muotv caav lorz baav paax gux. O, tienx bien yaac aengx diqc yaac aengx, tienx bien yaac lengh diqc yaac lengh, tienx bien caav lorz oix baav paax, guv meiv daaih hoic se nunc weic sien morngh leiz ganh fin mbe yiem gengh aqv tongx. Orv, jiem nyienv jiem se ih daaih si naamh kaux ndongc yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv mbaih mengh zengc jin porv hoh yaac nqoi porv gengh yaac tongx yietv nzoih yietv nzengc yaac bun yaac jaax hoc hnoi ih daaih. Haih mingh buo dongc yaac se haih mingh haac dongc doh nyuonh doh leiz qiv diuv mv faqv qiv nyuoqc mv faqv qiv diuv yaac fiu qiv nyuoqc yaac fiu yiem jaax jitv guiex hoc hnoi tongx tongx longx longx cin ninh maanc doic aqv. Mbe in naaiv hoc mbe caax zaax ziouv, jin naaiv ziangh tong, tong zauv sin naaiv ciangx sen, faanx naaiv mic lorz, mbe gux lorz hiaangx wuonx naaiv youh, jin youh yaac se jaax ziqv, yaac se gorngv daax naanc siau ni horc jaax daaih cix mbaanx luc ziouv, linh naaiv yie, linh naaiv pinx naaiv, linh lorz dangv cuv, faanx naaiv hiuonx se mbe linh naaiv siex faaux daav tienx cuonv. Orv, kuinx zaang yaac se bun mueiz nunc weic yaac se sien morngh naaiv leiz ganh fin bun mueiz. Ndorm diuv la'anx diuv, la'hmuangx diuv ndorm orv, la'anx orv la'hmuangx orv ndorm hnaangx, la'anx hnaangx La'hmuangx hnaangx cuotv kaeqv diuv doic kaeqv diuv cuotv kaeqv orv doic kaeqv orv cuotv kaeqv hnaangx doic kaeqv hnaangx. Yaac se naaiv yaac se buoqc zongc, yaac se naaiv da'yietv kuinx bieqc haac dongc, da'nyeic kuinx bieqc doh nyuonh, da'faam kuinx bieqc yaac se naaiv yaac se haac dongc doh nyuonh dongh leiz cin ninh qiex diuv. Yaac se naaiv maaih yiemv maanc fuix maaih taamh cin ninh mv sie maanc ninh mv ngorc aqv. Maiv cuv naaiv faanx naaiv hiuonx hiaangx, siex faaux daav tien cuonv, ciouv daaux waangc diex lorz, yangh cuv huaav kaaix, kongx jienv sen yinh laaix, bux jienv suv yinh laaix, hiaux yaac se jaav ziqv cix mbaanx luc ziouv, yie se linh pinx linh lorqc maiv ziouv dangv la'hiuonx, yaac se la'hiuonx la'faanx ziouv, maiv cien hiuonx cin ziangv se sueih la'luc daav tien cuonv, uc siangv maiv zic uc kaaix, kongx ziangv minc zuqc guaav tengx zong. Maiv guaav tengx zong bienx yongc li waangc, maiv ziangv jun siangx zienx cai, sorc naanc zaan zic maiv hinc cuonx, luonx hueic buv jouv yie waangc cuonx. Maiv jaax ziqv li sic se faaux, zuqc tongx ciqv zuqc suv zieqv, li sic faaux yaauc tongx ciqv zuqc suv zieqv, li sic faaux yangh tongx ciqv bienx suv zieqv. Maiv jaax ziqv cix mbaanx luc ziouv yie linh lorqc maiv ziouv waac dangc sanc hiuonx siangx taangx, faanx zienx daav tien cuonv, yie hiuonx minc yangh la'hiuonx minc ziouv, saan hiuonx minc faanx, suv hiuonx maiv ngaanc cienx, maiv uv yaac se cien yinh tongx yie zaanv, buv faaux lorz zinx siangv cuei, hiuonx mangc yinh cin siou linh siou tongx yie gong yangh. Orv, saah naamh kaux ndongc yiem yangh sai-diex zienh doic guaav dangh hoc doic bieiv faatv zaqc njaaux zong njaaux haa njaaux cin cin sic yie. Maanc maanc yaac se sai-diex weih ndaauh nzuonx minc weih en zoux ziouv. Yaac se naaiv jaax-fingx yangh jaaux yongc hoz sic naamh sengx jaaux cuih hengx yangh jaaux goiv waangc. Buv waangc sic naamh buonv sin dauh zaangc ceqv bienx yangh wiev faaux benx siangx baac caangh hiaaux baac corc aqv. Zuov faanv yaac se buv ziqc, yaac se fei faanv, yaac se ziqc faanv, faanv sic waac waaic, yaac se naaiv yaac se faanv, yaac se jangx horc, yaac se ziqc saah, yaac se nanv ziouc yangh, yaac se mangc sou, yaac se qiex liaauc tangx, yaac se yuonx muonc, yaac se maiv uv faanv, yaac se uv taux, yaac se suv bienx, maiv zuqc. Zuov faanv buv ziqc, fei faanv ziqc, caa faanv yaac se ziouc, se qiex, ziqc saah yaac se nanv ziouc, qiex liaauc se dangh baac se suv bienx. Yaac se daaih zuov faanv, yaac se maiv faanv, yaac se naaiv jangx horc, yaac se ziqc saah, yaac se ziouc, yaac se uv faanv, uv faanv yaac se, yaac se Yaac bun yaac jaax sic naamh yaac se cetv bienx singx jaax sic mbuo huaax yiem bun yiem jaax yaac jaax cetv bienx aqv singx jaax sic mbuo huaax. Yiem bun yiem jaax jitv guiex yaac se naaiv jaax dauh lorqc deix hlo hnoi yaac se naaiv mingh dorh mingh yaac se haaix dongc yaac ziouc dongc dauh, yaac ziouc dongc mueiz yaac se cin ninh yaac se dingc ziangx qiex diuh mv faaux qiex nyuoqc mv faaux. Orv, saah naamh juiz daaih yietv, saah diex juiz daaih nyeic. Weic en zoux ziuv tengx orv, saah naamh juiz daaih faam yaac se ziqc binv faam daaih nunc weic yaac se sienx morngh naaiv leih ganh fin. Juiz mueiz yaac se ndorm diuv laanh diuv, ndorm orv laanh orv, hnaangx orv ndorm hnaangx, an hnaangx ndorm hnaangx, hnaangx cuotv kaeqv diuv, doic kaeqv diuv cuotv kaeqv orv, doic kaeqv orv cuotv kaeqv hnaangx, doic kaeqv hnaangx. Juiz mueiz bieqc haaix dongc yaac ziouc dongc dauh, doqc se haaix dongc yaac ziouc dongc mueiz.